еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа ирылахәхахьоу, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, ақыҭаҿы ҳаҭыр пату ду зқәу, зажәа акрыԥхылнадо, абыргцәа рансамбль Нарҭаа иалоу, иара убас анапҟазара ду злоу Занҭариа Роланд Золотинск-иԥа. Хәаԥ ҳаҟоуп, абзиара шәымаз! Хәаԥтәиуп, Хәаԥ сиит. Ара аа-класск акәын усҟан иҟаз ашкол, абра салгеит ааба. Усҟан ахәыҷқәан, егьи еиԥш исгәалашәоит, Хәаԥ культура дус иҳамаз аҭаҭын акәын. Аҭаҭын. Убыс иҟалон аҭаҭын, Хәаԥ. Иахьеиԥш исгәалашәоит, амнагьы, абра ҳашьҭахьгьы аҭаҭын ҭрыҟан, аскам сықәгылакәа сыҩаӡаӡомызт. Аскам сықәгылан иҿаҳхуан. Нас агәырқәа шԥаҟаз? Адиԥ уи ссоуп. Ихәыҷуп абӷьы. Уи ани агәыр ду аҿы абра џьара, абра быжьцырак ыҟоуп. Быжьцырак. Абри ахәҷалоуп адиԥ зладырԥхо. Уи анаҵкьыс еиҳау адиԥусҭа. Нас актәи аҿыхра, аҩбатәи аҿыхра, абыжьбатәи аҿыхра абри агәыр ду зегьы иреиҳауп. Абас ҟарҵон, иахьеиԥш исгәалашәоит, еицлабуан, ҳаиҳа зрыԥхәадоу ашашәа. Усҟан ашашәақәа 4 метрки 5 метрки иӡамызт. Шәара шәазхәыц, еицлабуан, шьымҭан аҭаҭын ҿырхуан, иааганы ишьҭарҵон, шьыбжьон итәаны аказармаҿы идырԥхон. Бара базхәыц, 60 шашәа рыԥхра закәу, еицлабуан ҳаиҳа зрыԥхәада ҳәа. Убыс иҟан убри аамҭа. Ауардынқәа ҿыр-ҿыр-ҿыр-ҿыр ҳәа амзала аҭаҭын рыманы иаауан. Калаҭла инаганы иақәырҵон. Агарақәа хгылан аҳәсаҿы, агарақәа. Агарақәа хгылан, убра аҭаца сыҟамзи, зегьы усҟан иҟоумҵар ҟалозма, хыбӷьыцк аҭаҭын ԥхасҭахеит ҳәа анырҳәа удырӡом. Ҳарҭ ҳани ҳаби ҳархылҵит хәҩык. Ԥшьҩык аҷкәынцәа, ҳаҳәшьа. Аҭаҳцәа дуқәа рҿы аб аханы длатәон, аишәа гылан, уажәы ачанахқәа ыҟоуп, ианаҳҵо дагьы усҟан абысҭа аишәа иналанҵаны, ан зегь рашьҭахь длеины аҵыхәан длатәон. Ахәыҷқәа кырфон, ари пашә-пашәӡа зынтәыкгьы. Аӡәы ашә ҵаҟа иаҵеиҵон, исмеишьа исырфоит ҳәа, аӡәы аган иавеиҵон. Убыс, нас убриаҟара иԥшӡан, нас ишаауаз акультура ду ҟалеит, ижәдыруа, астолқәа цәырҵын, ак цәырҵ, арак аскамқәа ҟалеит, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Аха убри дунеихан сҟаза абыржәгьы сабду ишәа сымоуп, шәышықәса еиҳауп. Аҭәа иалхны иҟаҵаны, аҭәа назалон, иласуп, аҭәа ихалаӡам, насгьы ибрақьаҭуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Убыс иҟан. Нас абас аналга ара, нас Тамшь жәба салгеит, ҳаҩн ду ауп Тамшь. Ааи, раԥсаҭа бзиа, Қәыҭа Занҭариа, Быҭа Занҭариа, абарҭ убра сыҟан, Шьоҭа Занҭариа, абри Џьотарагьы убра сыҟан. Нас аҩныҟа ҳцап ҳәа иуԥсан, Дәрыԥшь жәаба салгеит убысҟан. Ашкол саналгоз, 11-и 10-и еицалгон ашықәсан. Ҳабгьы ара диеит, ҳаргьы ара ҳиит, ҳан, нас, ара дмиӡеит, ҳан дақырҭуан, ақырҭцәа анааргоз, ақырҭуа бызшәа дырҵоит ҳәа, абра ҳаҩны иҩнан. Усҳәарҭа аԥхьа ҳанхоит, нас ана ақыҭсовет ыҟан, зегьы ыҟан, ажәлар ахеижәозар акәын, ашкол, иахьеиԥш исгәалашәоит, ҩ-уадак аман аӷәтәы. Аӷәтәы иҩнагылан, убра акәын аҵара ахьаҳҭоз аԥхьа ҳалагар. Нас ҩахтәи рахь игылан ақыҭсовет ахьыҩназ, уи ҳарҭан, уаҳа ҳаҟан, нас идыргылт ашкол. Дунеихаан абри аибашьрагьы аныҟаз, абри ҳаԥсуа-қырҭуа еибашьраан, уабацо, нан, умцан ҳаламҳәаӡеит. Ужәлар ахьыҟоу уҟазароуп, уара уаԥсыуп, ухоумыршҭын лҳәеит. Нас ақырҭуа быҟан, уара уаԥсыуп, лҳәеит, уара утәуп, лҳәеит, Сударик, уцәшьа иалазароуп ҳәа, абас ԥсуҵас. Уажәы иахьа аԥсуара нас иныҟәызго рацәаҩуп. Сара саԥсуа маҭәа бзиа избоит, ааи, аԥсуара ныҟәызгоит, ари чеиџьык аӡәгьы ишубалак руфаргьы сҭахӡам. Ԥсуҵас круфар сҭахуп. Аха сара издыруазароуп, Сара сыҵкьыс аԥсуара ныҟәызго дшыҟоу, сыҵкьыс иҟәышу дшыҟоу, сыҵкьыс иҳаздыруа дшыҟоу сзымдыр, уи дҟәыӷоуп ҳәа са дысзыԥхьаӡом. Ус ухәыцыр ҟалаӡом. Аҵар роуп, аха закәытә ҷкәынцәоу удыр иҳамоу аԥсуара шԥаныҟәырго? Шԥаныҟәырго? Ақалақь ыҟоуп, ақыҭаҿгьы иҟоуп. Ҳацәшәо ҳаҟаӡам, ҳара иахьа ани ҳгәаԥхом, ари ҳгәаԥхом иаҳҳәо, аҵар ҳаҵкьыс еиӷьуп. Ҳаҵкьысгьы адырра рымоуп. Иахьа дара раамҭоуп. Рдыррагьы ыҟоуп, рыԥшырагьы ыҟоуп, реилаҳәарагьы ыҟоуп, рыԥсадгьыл азыҳәагьы ргәы еибафоит. Уи иаҳдыруазароуп. Уажә ара ҳаҳәшьа ду дрыман, ара ҳааигәара илыман аԥсуа қәацә. Убри шшны иҟан зегьы. Акызаҵәык абас агәҭаны уаҵәхырк ықәын, ауп акәымзар, абас еидкылан ақәцәа зегьы ҟаҵаны, алҩа кылсырҭа аҭаны асыр ақәын. Ааи, амца акӡомызт акымзаракгьы, игьежьӡа, иҭбааҭыцәӡа аҩныҵҟа. Агәҭаны аԥсуа амца еиқәын, нас хнышьа кнаҳан. Шаҟа мтәы. Аиеи, абри гьамалагьы абысҭа луан убыс, гьамала уҽқәадкылан иуфар рымҳәози, убыс иҟан, иаҳагьы гьамоуп иара аԥсуара. Нас зегьы ирыцкуп, амаҵурҭа ҳамҳәои, амаҵурҭа ҳҳәоит, уажәы аханқәа зегьы иахьа идыргылт, аха усҟан ирымаӡамызт, зегьы акоуп, асас даара дахьируа иман, дыцқьаӡа. Дахьиртәа акыр ихиҿеиҵои, дахьируа иман. Аԥсуа инхара шыҟаз убыс, нас ибора ыҟан, ижәгәара ыҟоуп, садыр аԥсаса ума шьамаҟоума зегьы, аха аӡынра ихҭеикуа, ихыҩнеикуа рҭыԥ ҟаҵаны иман. Еиҳарак аԥсуа жәытәан аԥсаса ныҟәыргон. Нас ашьамаҟа. Арахә. Арахә, арахә, уи аԥсуа имамыз ыҟаӡамызт, иҟарҵозеи? Сыклаанӡа ашьха иқәын, нас аԥсҭа илыбааны итәон, аԥсҭантә рҿыларханы агаҿахь ицон, зқьыраадар шәкы ныларҵон. Уажәы зқьыраадар амала иҟоуп, нас ара абжьыуаа арахь аџьмақәа змоу ыҟоуп, арахь ахьгьы рацәаны ирымоуп, егьиуп, аха дмырӡыц макьана иҟоуп. Убысҟан, абри нас ишԥабасҳәари, абри аԥсуа маҭәа ианакәызаалак ауаҩԥсы иқәра ҟанаҵоит, деиҳанатәоит. Нас иара анушәуҵалак, уа ишуҭаху еиԥш, угьы лдыза уныҟәар ҟалаӡом, унапы ықәҵаны ас астол аҿы утәар ҟалаӡом, иашаӡа утәазароуп, иныҟәгароуп, уарԥшӡоуп. Уи знык ала. Ну, аҳаԥсабзиақәа ыҟамзи, рҭеиԥш ыҟан, рҭеиԥш. Ас иԥшӡаӡа, рмахәарқәа ҭбааӡа, астол аҿы антәоу уреигәырӷьарын. Сара убриаҟара аҩы снаҳаит, академиа уцырцар иаҳа еиӷьын, уи рыдықәыргыл ундәылҵ ҳәа уарҳәар аасҭа. Егьи уаԥсам, уҟәыӷаӡам. Сасҳәа иуазҵаауан аныҳәаҿақәа реишьҭагылашьа. Уара ами ишиҳәаз саҳәа иҳәон, иара изымдыруа, идыруан. Идыруеит, аха абри уара иудыруа, иумдыруа, гәырҵҟәы закәу, гәынкылара умоу, иумоу ҳәа абас. Убри ааӡара тема аман абри аҩны ҳара. Ажәа хәахәак, џьара акы рҳәар, лафк акы рҳәар аҭахызаргьы, дад, уи рыднықәыргыланы уандәылҵ, икын еибаҳҳәоит рҳәон. Нас аҟырҟырҟыр ҳәа ицон, егьа нас ашәа дгон сыздырҩахьан. Аха убыс ирҳәон иԥшӡаны, жәа цәгьак алаӡамызт. Ажәа цәгьа алаӡамызт. Нас уара абри аҩыза хаҵа дыҟан. Дахынҳәуеит Дәрыԥшь, Џьгьарда, Седор, абжьыуаа рҿы мамзаргьы арахь Бзыԥаа рахь, уара шаҟа дуаҩыз, шаҟа дааӡаз, астол аҿы ихы шԥамҩаԥигоз, икрыфашьа шԥаҟоу? Уара уаҩԥсӡами, абри уиҿыԥшны, абри академиоуп, уара абри абас аԥсуа ианакәызаалак абас жәытәгьы ҵатәгьы дыҟан азоуп. Дыҟан. Амцхә креифо жәбахьазма аԥсуа? Уажә иаҳҳәап, аишәақәа ыҟамыз, арымӡқәа ыҟамыз. Сабра бызхәыц аныҳәаҿа рҳәацыԥхьаӡа шаҟантәи игылоз, шаҟантәи итәоз. Са исгәалашәоит, санду убыс лҳәон, аԥсуа ҷкәын инамыс шәыманы анцәа шәҟаиҵааит ҳәа ақырҭцәа абас ралҳәон. Аԥсуа ҷкәын инамыс шәыманы анцәа шәҟаиҵааит ҳәа, избан акәзар, убриаҟара аԥсуаа еиҿкаауп. Абри сабду, сеиханоуп сара. Зқьымҭан дгылон, аҭаҭын дахаӡомызт. Аҵарԥҟа ҳәа иашьҭоуп, нас, ауатка. Ма аҳәаса, мамзар аҳаҷҷы. Ицқьаны, ашьақар абаҟаз, амни иалҵыз фарџьан ижәуан, ацхаӡы ма хырҵәыӡ иҩны инҭәан, уаала, дадук дықәшәап иҳәон, ҳцон. Ма аанда икуан, ма агәарбжьаразы акы ихеиҳауан. Асааҭ 11 реиԥш ҳанааилакгьы, абысҭа ԥхаӡа санду, ихәы ԥхаӡа иҟаҵаны, убри аамышьахь акәын аҭаҭын данахәоз. Иахьа асааҭ 11 ҟалаанӡа пачкак ҭадырцәоит ҳаҷкәынцәа. Мамзар иара ҭаҭын аума, ҭаҭынӡам. Аԥсуа маҭәа сара аибашьра аамышьҭахьоуп. Аибашьра аамышьҭахь бзиа избоит. Насгьы уи еиҿнакаауеит. Уа аҭар ҟанаҵоит, ишубалакгьы уцәажәар ҟалаӡом. Са исгәалашәоит, ҳабацәа иаскьагьы галифеигьы ара ишәын аӡәы ижәит. Амцхә иамхажәын, ас ашәаҳәа агәарбжьара дыбжьалт, дкаҳабал-ҵаҳбало. Аҽныгьы иарымҳәаӡеит. Адырҩаҽны уаҩԥсы дыршьын дрыман иааит. Ԥсуа маҭәа лҳәон даажәымган ҳәа рыҳәт. Иҟоу дырҳәаны, уара ҳурԥхашьеит, аԥсуа маҭәа ухыччеит, уаҳа уара узы егьыҟам, ианушәуҵа рҳәан, ишәимҵаӡеит. Убас азакәан ыҟазароуп. Иҟазароуп. Мамзар инкыл арыжәтә. Ари акәымжәы. Ари акаба. Ари ахҭарԥа усгьы ибдыруа. Арҭ аҳазырҭрақәа. Ари аҳазырҭрақәа ԥсуҵас. Азбжак еиқәаҵәазароуп, азбжак шкәакәазароуп. Избан? Чарахь уцома, абзиарахь уцома, иара ашкәакәа ауҭоит. Уажәы иаҳҳәап, кәымжәык абала сылҳәап, ҳҩызцәа џьара аԥсакаҿ инеиуазар, ари иамазар ԥхашьарами? Иаарҳәны уҭоуҵоит, аиқәаҵәа аҩада иахурхуа. Вообще иӡбны ишрымаз. Ари уажәы аимсы акәӡам. Аимсы уи аимаа хазызароуп, хахь иахагылазароуп. Арҭ ашьамҭлаҳәқәа роуп, нас, ари усҟан иҟарҵон ибзиан, избан акәзар, ианыҟоуҵа, ҟаҵазароуп. Уажәы шьакы-шьакы ма аҽа кәадыр иамоу арҭоит, аха ма еиҿнакааӡом, ма иаумҭар. Уи амаҟа, ари аҟама сара зегь реиҳа пату ақәсҵоит. Ажәытәангьы, ҵатәангьы абри азгьегь ҟама ҳәа иашьҭоуп. Избан? Асахҭан бзиоуп. Абри акәын пату змаз ажәытәан. Насгьы иара иҟаҵоуп убыс, баҟаԥшьи шаҟа ипоу. Аҟама пазароуп, ҽарԥшшьӡоит. Ашьҭахь иҟарҵақәеит, егьит, аха абра Аԥснытәоуп иахьца аҟама. Аԥсуа итәоуп аҟама, аӡәгьы имхәыцӡеит. Абри иахыҵуаз 80-ҟа шықәса исԥыхьашәеижьҭеи. Исымоуп сара, иакым, ҩбам, хԥам, рызынтәыкгьы идыскылахьеит, иҟасҵахьеит. Аԥсуа мҟы акәзар, ари нас уи аԥараҭроуп, ижәдыруаз, акыр бымаӡа иҭабҵеит, иҟабҵеит, ари, ара ахәшәтәроуп. Изхысҳәаауа, аԥсуа маҟы ҩба-ҩбала ихиазароуп. Ишыҟаз убысоуп. Абас. Абри саман, ара ҩба, ара акы, хԥа, ԥшьба, хәба. Арахьгьы дара рҩыза ыҟами, уигьы 10. Ашьҭахь хԥа уҭоит, шаҟа ҟалеит, 13. Ара абз, аҵаршьы, аԥыџь. Урҭ 16 ҟалеит. Ари ус рҳәоит, 14-ла ихиоуп, 12-ла ихиоуп, 16-ла ихиоуп анырҳәозгьы ыҟан. Аха иҟалеи? Ишааиуаз, аԥсуа иныҟәигоз ахҭарԥа акәымзи, ҭауади аамсҭеи нас хәыҷык еиҳазар акәымзи, анхаҩы икәымжәара иҟарҵеит, аамсҭа икәымжәара иҟаиҵеит, аҭауад ара длахеит. Схәыцит, чынла. Нас иҟарҵеи? Ахылаԥарч рӡахы инылхарҵеит, ахҭарԥа ҟәаҟәа инықәиршәит, акьарахә иган иладиҵеит, аригьы ҟарҵеит, аригьы ҟарҵеит. Абри аиҩызара азыҳәа. Аха зегьы ирымаз раԥхьа иргыланы зегьы ирхаз ахҭарԥоуп. Зегьы ирымаз аԥсуа маҟы ҩба-ҩбала еибыҭазоуп. Аибашьра ду аангьы, жәытәангьы, уи аамышьҭахьгьы Лыхны-ацәыргақәҵа аныҟарҵоз, зегьы раҳәақәа, рҟамақәа, ркьарахәқәа рахҭарԥақәа рхоуп. Аӡәык-ҩыџьак хылаԥарчк ихазароуп акәымзар, шамахамзар, ари иҟанаҵои? Џьара уцозар, ахәырџьын еиԥш афатә, ашәарыцара уцозар, уфатә цаны иааҿаҳәаны ужәҩахыр инахушьуа. Егьыс қәылара уцар уҭахызар, егьыс абра доуп иара. Хәыҵа ааҵәахоит. Арахь уарԥшӡоит. Ахаҵа шыҟоу бзиоуп. Доусы иқәра иаҵанакуала ихазароуп. Аҷкәын ԥҳәыс даазымгац уи итәы хазуп. Уи алымҳа цқәа лоушьны иара унаҟаҵоит, ԥҳәыс даагаршьоит, аҭаҳҵара далнаршьоит, иҭаху удырратә иҟоуп. Даазгахьоу илароуны иааҟаиҵоит. Уи ала ирдыруан, аҭаҳҵара далахеит, ари даламлаӡацт. Уажәы ара алымҳа цқәа лоушьны схасҵар, са егьсналаӡом, егьысԥсӡом. Алабашьа закәи? Алаба ашьа. Ашәынтәыла дшаауаз аԥсуа данырк илыхәмарра ианалага, уара, сҭаҳмадак, иҳәеит, иҟалозар сшәыҳәоит, слабашьа сыцәцаз сцом, сшьапы кәадоуп, иҳәан, алабашьа анааидырк, дааин даарылан, аԥсала зегьы ишьит. Инирҵеит. Убри азоуп ианахьӡу алаба ашьа. Изакәи? Абригьы, абна акәымпыл ахагылан. Ишаауаз ахарантәы хадыргылт. Ҩ-хык ахагылоуп, ахарантәы. Ари ац акәымпыл ахагылоуп. Ари изакәи? Ари ашшапара. Ари аԥса. Иара шаҟа, абри са снапала иҟасҵеит зегьы. Сара абри снахәаԥшуан, шаҟа иԥшӡаны, шаҟа еиҿкааны иҟарҵазеи. Даҽа формак ауҭар ианалаӡом. Зегь реиҳа ҳаҭыр змоу абгыӡыр, иӷәӷәоуп иара, нас ачамҳа. Аҵла ачамҳа иҟоуп, егьи пашәӡа, бзиоуп, убарҭ аҩба ҳаҭыруп. Ара бахәаԥши, абри снацәы хынҵәоуп, ахарантәы ахынҵәо. Абри ауп абри иамоу. Ара, аранӡа уҩахар, иауӡом, уркьаҿар, иауӡом, алабашьа ахатәы аура амаӡам. Доусы иаура иаршәны иҟауҵароуп. Иаура. Сара 2 метрак иҟоу икәеи сара метр 80 сантиметр иҟоу искәеи еиԥшума, еиԥшӡам. Насгьы абри, абра унапы, абри иашазароуп. Акәакь иаша ыҟазароуп. Усҟан унапы ааԥсаӡом, ас иукыр, напы ааԥсоит, ас иукыр, унапы ааԥсоит. Иашаӡа иануку, иманшәалоуп, аныҟәараҿгьы иманшәалоуп. Иарбан бџьару Ҳәызбоума, ҟамоума, аҳәоума, абри Дамасктәи аихаларымхози? Ишкәакәаӡа иҟазма? Мамоу. Ишәытами? Еиқәаҵәами? Избан акәзар, ибаӷа иԥкәо цырцырцыр ибар, нас узлеибашьуеи? Убригьы схәыцыз аҵакьамыз сыҟаз. Иҟоу илабашьақәа? Ахьча илабашьа, аца змоу, арахә имхьчо дырлыми? Дааит уажәы уи иԥсы аџьма иҭахуп, ма ауаса иҭахуп. Ари дыҩуа дашьцылом. Арҭ абас илаба наганы ашьапы инаҿашәны даахәот, аџьма уи ааникыл, ма ауаса уеикит. Нас иҟои? Ари ҽырбагоуп. Ари укыр ҟалоит ачараҿы, аҭаацаагараҿы, ну, абзиара аҵыхәала, избан акәзар, аԥсахоуп. Уажәы абжьыуаа зегьы избахьеит сара, астол иадгылоу ауаҩы алабашьа икуп, аха ари уигьы хагылаӡам, аха арымтәгьы хагылаӡам, аԥсагьы хаӡам. Уи аҽырбара дыҟоума, аԥсра дақәшәо иԥсы дгылоуп, ауаа рхылаԥақәа риҭоит. Ашәарацаҩ илабашьа абри иҩызоуп. Ахьча илабашьа ыҟоуп, аӡын лабашьа, уи ҟьаҟьаӡа абас иамоуп, асы агарапала алаҟоуҵоит. Нас ҩба, хырҩынтәы зхагылоугьы, акәымпыл зхагылоугьы аԥсақәа зхам, уи ацәгьараҿы иаркуп. Егьыс аԥсақәа зхоу ас иҟоу ачараҿгьы иаркуеит, акампаниақәагьы иаркуеит. Даҽакгьы ыҟоуп, хԥаны, хлаба, алаба, нас ами, арахә анҭуцо алаба ыҟами, уи алаба, абри аҩыза акы, нас аԥса зхам акы, акәымпыл зхагылоу абра, ахырҩынтәы хагылаӡам. Аԥшәма ԥҳәыс дааит, алабашьақәа днарыхәаԥшын, игылаӡам алаба. Иарбан лабоу игылоу? Баша алаба игыламзар, уи арахә рахь дыҟоуп. Илдыруан. Ари аҽырбага аԥса зхоу ахырҩынтәы зхагылоу ыҟамзар, ма ачарахь дцеит, ма кампаниак иаҳәоуп дцеит. Егьи аԥса зхам ани акәымпыл зхагылоу алабашьа ыҟамзар, уи, значит, ма ԥсрам, ма ԥсхәарам, ма џьара цәгьарак аҿы дыҟоуп. Ну, Хәаԥ ари Џьырхәа қыҭа иадын ҳаблан. Қыҭа ҳасабла иҟаӡамызт. Ҳаблақәа ыҟами, нас. Қыҭа-қыҭала ҳаблақәа хәба, фба, бжьба, ааба, ҳаблақәа змоу ыҟоуп. Ари ҳаблан иҟан. Нас акысгьы ацараарагьы мариаӡамызт, хәыҷыкгьы бжьоуп ара. Уахь Џьырхәа ақыҭа, ақыҭсовет ахыҟаз, ақыҭа агәы, ауаа ахеизо зегьы. Абри Лакәаб иҩызас диман саб Шьаиб, Ибеби Ҷыҷын ҳәа дыҟан. Абарҭ аҩыџьа Лакәаб иҩызцәа ракәын. Лакәаб абра даауан, днеиуан, саб иҿы, арҭ Башьышь иԥацәа ҳәа ишьҭоуп сабуаа. Уа днеилак, уара, Шьаиб, уара, мна Ҷыҷын иҿы уаҩԥсы дышьҭеи, ааратәа ҟаҵеи, насгьы хҩык-ԥшьҩык анхацәа срацәажәар сҭахуп, намыс змоу аарыԥхьа ҳәа иҳәон. Еибырҳәон. Абарҭ анхацәа данрацәажәалак, Лакәаб идыруан ақыҭаҿы ахҭыс иҟоу, анҭгьы ргәалақәа ирымҳәоз, иргәала ирҳәон, нас иара абра, ну, санду илоз, ааит, сара сазхаанӡамызт, аха абас иҟарҵеит. Нас уара, ҳуҳәоит, ухаҵкы, Полон-иԥа, уара ҩаӡарак ҳауп, уара абри инхогьы ҳмаҷӡам, аха абри қыҭан иҟаҳҵап рҳәан, 30, 35 ашықәсқәа рзыҳәа қыҭан иҟарҵеит, ақыҭсовет ҟарҵеит, Хәаԥ аҳабла қыҭан иҟалеит. Ара инхон Дбар ихәы ҳәа иашьҭоуп. Ухы иахәны ахахь Дбараа нхон, Мчала рхәы ҳәа иашьҭоуп, Мчалаа нхон. Анахьхьи Кәанап ҳәа иахашьҭоу уа инхон, Чым иԥацәа Қапаа нхон. Уажә урҭ, арҭ зыблақәа зҳәо уаҩ дыҟаӡам. Нас ара Маанкас иакәын ихылаԥшыз, иӡыхьгьы ыҟоуп, абри аҳабла абра, амни сгәашә аԥхьа анаҩсан ажра аман нахьхьынӡа исгәалашәом. Ари Маанкас ари сабду, нас ҳашыган азы, цәгьала илашәа цәгьан, удыруама, абрахьы дуроуп, убри ажра иахыс арахь сеишьҭоуп, усамуан ҳәа. Абас аҳәаа ҭан иҟан. 22 жәла абас ҳаилаԥсан абра ҳаҟоуп, аха даара қыҭа цқьоуп. Қыҭа цқьоуп. Аиҳабацәа бзиақәагьы ҳамоуп. 80 рҭыҵхьоугьы ҳамоуп, 100 рзааигәоугьы ҳамоуп. Асовет аамҭа ҳара аԥсуаа ҳзыҳәа ибзиан, Сырма, бхаҵкы, ибзиан, избан акәзар, ҳаиқәнархеит, ҳазҳаит. Уи амилаҭ қәԥарақәа ыҟан, 80 шықәса иҳаман, ибымдыруеи? Сара 8 рҵыстәан, 66, 67 шықәса рзыҳәа аидыслара убри инаркны, аибашьра ҟалаанӡа ахҭысқәа зегьы бдыруеит, 80 шықәса ҳахон. Аха Анцәа иныҳәа аҵыхәтәанӡа иакоуп, Анцәа имчала ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳанхеит, дара пату рзақәымҵаӡеит, дара ҩныҟа ицеит, уа иҟазаап. Дареи ҳареи шьҭа еинышәашьа ҳамаӡам. Ииашоуп, ҳаҷкәынцәа рхы ақәырҵеит. Ауаҩԥсы адәы данықәла, акы дацәыԥхашьозароуп, акы дацәшәозароуп, акы дамҵаныҳәозароуп. Еиҳаракгьы аԥсуаа абри адәы ԥшӡаҿы ахьаца гылоума, мамзар аҭәаҵла гылоума, абра амҵан инеины адәы ԥшӡа алхны аиҳабы, ауаҩы цқьа ҳәа ирыԥхьаӡоз, ижәлар иныҳәон, иҳабла иныҳәон. Анцәа диашьапкуан. Уажәы ҳаԥ шәарацара ицо, урҭ ажәеиԥшьаа дырхылаԥшуан. Хьыԥшь изгәалашәоит, ашьха ицозгьы қьшьны иныҳәан ицон, ианаауа инлыбаауазгьы қьшьны рхы иақәныҳәан илыбаауан. Машәырда хьаџьаа ҳаиқәшәеит, ҳлыбааит ҳәа абас иныҳәон. Анҭ амшын ҳәа ҟарҵоит, ҳаит ҳәа амшын нцәахәыс иамоу агьи иуҳәозар, уажәы жьыраҿы унеины уаныҳәа, афаҟа ду ԥхагәаԥха анцәа иҳаҭ уҳәоит. Агьи иахьӡу хыхьтәы ҟазҵо, уаагьы нцәахәы ыҟоуп, зегьы ыҟазароуп. Аныхаԥааҩцәа рызынтәыкгьы ааидгыланы ԥҟарак ҟарҵароуп. Ирҳәо акы акәзароуп. Шаҟа иуркьаҿу аҟара, шаҟа иԥшӡаны иуҳәо аҟара, убри ауп ҳаҭыр намыс змоу. Ҳара ҳӡатә уи лӡааныхоуп. Агьыс ҳара еилырныхоуп иҳамоу. Ҳара ажьира ҳамоуп, мшаԥы ҳаԥшьы ҳамоуп. Ҳара ҳаныҵаныҳәа, ажьираҿы ҳаннеиуа, афаҟа ду ԥхагәаԥха ҳааит, макьана са сеиҳабуп азы са сныҳәоуп. Уигьы абри иулымшо уаналагалак, мамзаргьы агәамбзиарак ухьны, мамзаргьы џьара гарак ааухәазар, арба иршьны, уимҵаныҳәаны, уеиҵба иуҭароуп. Агара змоу дныҳәар ҟалаӡом. Анцәа ианҭхьа ацԥҳан рҳәоит ажәытәуаа. Ус рҳәо саҳахьеит. Насгьы иара збзиоу аихалаӡам. Аџь иҭарҳауа жәбахьоума агәарԥ аҿы? Мамоу. Аџь аиха рацәаны иалоуп. Уи азоуп аӡ зачычо. Иара ахьаҭахыҟоу аԥша аанагоит. Аԥсшьара ҭыԥуп. Ԥсшьара ҭыԥуп, ибзиоуп. Ахьацақәа зегьы еиԥшӡам. Иҟоуп ахьараџь. Уи абас абӷьы еиссоуп, абыржәы ааԥҟаны амца инақәԥҵәар, ҷҷаҳәа амца акуеит. Ахьараџь ус иҟоуп. Ахьаца ыҟоуп, алхьаца ыҟоуп, ахьаца сса ыҟоуп. Избан, бахәаԥш, абӷьы шаҟа иҟьаҟьоу? Анигьы аригьы еиԥшуп. Агьи абӷьы хәыҷык иаҳа иссоуп, уи ахьаҵоуп. Ари алхьаца ҳәа ашьҭахь абӷьы ҟьаҟьоуп хәыҷык. Абна сара аиҭаҳара бзиа избоит. Аиҭаҳара бзиа, аҵлақәа аиҭаҳара бзиа избоит. Абна уацәажәароуп, аҵла уацәажәароуп. Имцәажәогьы ыҟаӡам. Ҳара иаҳзылкаам акәымзар, ани абжьы ҭыганы ҳаиԥш ицәажәон, аха ари аԥсы ҭами абри? Аԥсы ҭоуп, нас уацәажәароуп. Угәы шаанаго иуҳәароуп. Абна шәоит. Уи ажәытәуаа ус рны абна шәоит, аиха аҵәы рхтны иргаӡомызт. Аԥсабара уацныҟәар, уазыӡырҩыр уныҟәнагоит. Бара базхәыци? Хәымз ҳхәы ааҳархар, бжьымз иара ҳныҟәнагоит. Ҳабацәа ус рҳәон, уара шәанагьы ҳазкьыԥхь еиӷьымкәа рҳәон, ҳабацәа рзкьыԥхь ҳагьы ҳаиӷьын. Ҳаиӷьымзар, Аԥсны ашьҭахьҟа ицоит, Аԥсны ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Џьыкырба Гәымас ҳәа дыҟан, игәыла хәыҷы дааишьҭит. Иабду, уҭында Гәымас, дад Гәымас иҿы унеины, абри аихоума, ажьаҳәоума, ак сзаага ҳәа дахьааишьаз, абри аҭаҳмада 88 шықәса ирҭыҵхьаз, дҩеихаҵгыланы. Абри ахәыҷы аԥсуара бызҟәыҵ дҩеихаҵгылан, ара улатәеи, дад, уабду дықәшәеит ҳәа длартәаны, ҵәыцак, ҩаҵәцак дықәныҳәаны ижәын, уара уабду ииҭаху иҳәан. Сабду абри ауп ҳәа, ара уа дад дықәшәеит ҳәа иҭан дауишьҭит. Бызхәыци? Абри аҭаҳмада дгыланы, абри ахәыҷы иныҳәаҿа икит. Уажә сиаҵәа Гәымас ҳәа, аҭаца иҳәеит, ахәыҷы иҳәеит, арҭ ари дынцәахәуп иҳәеит, ари даазышьҭызгьы иҳаҭыр убароуп иҳәеит. Ҭаца лныҳәаҿа утәаны акра иашаӡам иҳәеит. Ужәлар лырҳазар, жәлак ныҟәылгозар, ҭаҳцәа ныҟәылгозар, ишахәҭоу пату ықәҵаны ныҟәгатәуп. Ахәыҷы акәзаргьы уихаҵгыл, дад, иҳәеит. Уихаҵгыл. Абас иҟан. Аԥсны ашәаҳәа бжьы ықәыҩуазароуп. Аныҳәаҿа ықәыҩуазароуп. Изҳәо ҳамоуп, иныҟәызго ҳамоуп. Нарҭ, саргьы салоуп, ара хәаԥ-мԥхҩык аԥсара ҳалоуп, Баргьынџьиа ҷкәын дыҟоуп, Анқәаб ҷкәын дыҟоуп, ҳалоуп. Уи адагьы зегьы дҳаиҳауп. Ҟәыруа Ваниа 86 шықәса ихыҵуеит. Дҷыгәуп, са даазбеижьҭеи убри ахаҵа дысҷыгәу дҷыгәуп. Еилаҳәароума, ихоума, ибкьаҿроума, зегь рыла. Убас Ваниа Какалиа иоума, егьи Ӡыгәбениа иоума, нас абарҭ иаҳа-иаҳауп қәрала. Уи ажәытә анӡаҵәҟьа макьана ҳаҟам. Қәралагьы егьысгьы, аха, ну, ҳацәгьаӡам. Ҳаиқәшәоит, ашәа ҳҳәоит, иара ихаҭахызаргьы ҳнеиуеит. Ну, ажәытә Нарҭаа рҿынӡа макьана хәыҷык ҳагуп, аха, ну, агәра згоит уаанӡа ҳашнеиуа. Анцәа анҵыра ҳаиҭар. Шәара даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, хәыҷы-ду зегьы. Шәааны иахьа, зегьы уамак шакәымхо, уигьы ҟашәҵазаап. Уигьы бзиоуп. Шәагымзаат Аԥсынтәыла, шәҳагымзаат. Сара ианакәызаалак убас исҭахуп, аиҵбы аиҳабы иԥсра ибар сҭахуп. Аиҳабы аиҵбы иԥсра ибар сҭахӡам. Ани аби рыхшарала ацәгьа рымбароуп. приверженцы шәаҭәеишьааит, иҳаҭәеишьааит, дус ҳлахьынҵақәа бзианы анцәыҟаиҵааит, Аԥсны ԥшӡахоит, иҵегь еиӷьхоит, ҳҵарагьы бзиоуп, аҵарагьы рҵоит, акызаҵәык, убри нырцә иҟоу, ҳашьцәа нырцә иҟоу, абрахь иаар бзиоуп. Рхы иамеигӡар сҭахуп, ирдыруазаргьы сҭахуп, ргәы иаламсааит, сымра бхаҵкы, ршьаргәыҵ аброуп иахԥхоу, уагәӡам. Ароуп ршьаргәыҵ, ари рыԥсадгьылоуп. Зажәеи зуси еимадоу аԥсуа нхаҩнага Занҭариа Роланд Золотинск-иԥа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.